Ikamata video ya msiku la lero mukhala mutadziwa mbiri ya oyimba wa ku Tanzania Mbosso. Dzina langa ndine Samavita, tiyeni tikhale limodzi. Mbosso amene dzina lake lenileni ndi Yusufu Kirungi anabadwa pa 3 Oktoba mchaka cha 1995 kudera la Kibiti kumeneko ku Tanzania. Pano pa Mbosso amakhala mu mzinda wa Dar es Salaam mu dziko la Tanzania. Mbosso amadziwika ndi nyimbo zake monga Nadekezwa, Hodari, Ate, Tamba, Watakubali ndi nyimbo zambiri. Mavideo a nyimbo za Mbosso monga Nadekezwa ndi Hodari zinawina Video of the Year muma awadi a 2019 kumeneko ku Tanzania. Mu music industry ndi movuta zedi maka kuti oyimba akhalebe relevant komanso consistent, kapena kuti akhale okhazikika komanso odalirika amene samagwedezeka kwa nthawi. Oyimba ambiri amalowa pansi, luso lawo limalowa pansi lisanafikepo pa chimake, koma Mbosso wakhala ali mu game kwa zaka ndithu. Tiyeni tione nkhani ya Mbosso. Bambo ake ndi a Yusufu Bwana Kirungi ndipo mayi yake ndi Khadija Salum Kikali. Mbosso anaphunzira skulu kulekezera form 4 ndipo sanapitirize pamenepo chifukwa kwawo kunali kovutika kwambiri. Atamaliza maphunziro a sekondari, iyeyo anapempha makolo ake kuti amulole apite ku mzinda wa Dar es Salaam akapange kariya imene wakhala akukhumba yozakhala oyimba, ndipo makolo ake anamuvomera. Atafika ku Dar es Salaam moyo sunali wophweka, zinafika penapo malakalaka kubwerera ku muzi kwawo. Atakhala kwa masiku mu mzinda umenewu wa Dar es Salaam, siku lina akuimba gitara yake mu street ya Dar es Salaam, mkulu wina otchedwa Mkubwa Fera anamuona Mbosso ndipo anamutenga kupita naye ku nyumba kwake ndi kukamulowesa mu bandi ya mkuluyo yotchedwa Wakubwa na Wanawe. Mbosso analowa mbandi ya mkuluyo imene kenako inasinthidwa dzina ndi kukhala Yamoto Band. Bandiyo munali oyimba atatu amene ndi Enoch Bella, Ashley ndi Beka Flavor, ndipo Mbosso anakhala oyimba wa namba 4. Yamoto Band